Happy Friday morning! Ayan, mga kasiopaw, dapat lagi tamu pung happy, ne? Anggang minsan, ating pagsubok a daratang kekatamu. Ne po? E na kata dinan pagsubok, Lord, nung e tamu agyu. Ayan, ing tandanan ta po. Nya, lagi tamu pung masaya, ne po? Lumipas mu rin po yan. Ayan. Ayan. Salamat po kareng bayung followers. Ayan. Salamat po kareng dating followers ku na mag-share, like, follow, subscribe kang Siopaw Today Vlog. Ayan, salamat din po kang Lord na kalubayan na katamu parati. Ne po, ala yang sawang gagabe kekatamu. Ayan. Atyu na keni tindahan, mga kasiopaw. 5:30 ku migising. Balu yu naman, dakal ya obligasyon, Siopaw Today Vlog, ne, mapapagal ya naman. Bala milalako ku boses. Ne? Ayan, thank you so much po kareta palang mag-sponsor. Ayan, salamat po karetang anonymous name. Ampo kang kumaring Nomarlin Paule. Ayan po. Anggang ali ku la pa sibianan, ilang kusa dang diling sumabi na mag-sponsor la pin po. Ayan. Uling e naman po kasi matsura ining alok ku. Mamie tamung school supply kareng anak, ne po. Ngening daratang a pasukan, saguli po kanyang pasukan uling March mu po, graduating no reng anak. Sige po, mga kasiopaw. Blessed morning. Lagi ta pung mimingat, lalu na po ing katawan tamu, pag-ingatan ta po. Ala pung makasaup kekatamu nung aliwa ing sarili tamu. Ampo pa i Lord, ne po. E taya kakalingwan ni Lord lagi. Nukarin tamu ita, nukarin tamu man, pwede tamu mag-pray kaya. Thank you so much. God bless. Blessed morning.